بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден хоншулагъа бакъгъан якъда вёре-вёре хоншуну инжитме. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Аби Гьурайрат айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن». Аллагь учун, Аллагьгъа инанмайдыр деп айтды. Ант эте. Аллагьгъа инанмайдыр деген, нечакъы намаз къыламса да, ораза тутамса да, уьч керен айландырып, айландырып, Аллагьгъа инанмай, Аллагь учун, Аллагьгъа инанмай деп Аллагь булан ант этип айта. قيل: من يا رسول الله؟ О заман айтды дей бирлери: «Я Расулаллагь, кимдир о Аллагьгъа инанмайгъан?» Ажайып бола чы, асгьабалар, я, кимни гьакъында айтар экен? Неге къабуллангъан экен? Бир затны уьч керен айландырып айтамыса адам, бек бир зат бар онда, терен. قال, айтды дей: «الذي لا يأمن جاره بوائقه». Алай адам, оьзюню хоншусу оьзюнден гелеген заралдан парахат тюгюл. Бир ерге гетемисе, биринчилей сенден къоркъа, уьюне гирермикен? Сен гирип арайына бир зат этермикен? Сенден къоркъа. Яда буса канал этсенг, оьзюне бакъдырасан. Бар чы олай адам бар, арасы, эки адамны арасындан бир уьйден насларын огъар бакъдыра, эчкилерин бавуна гийире, гьайванларын бавуна гийире. Къара, яманлыкъларындан оьзюню парахат тюгюл адам, шу иманы ёкъ адамдыр деген. Шончагъа да имандан чыгъара къоя адамны шо хасият. Иманы камиллигини аламаты хоншуланы инжитмекни къоймакъ. Бир-бирде гёресен, шо амал адамны капирликге чыгъарма да бола деп айта, жагьаннамны борч этеген. Пайхаммар алайгьиссалам просто бир керен айтып къоймады чы. Хоншу янгыз там тийген адам тюгюл. Хоншунг сени юртлунг, хоншунг сени шагьарынг, хоншунг сени пачалыгъынг. Бусурман адам къайда болса да бары да хоншулар. Къардашлар, المؤمنون، إنما المؤمنون إخوة деген, къардашлар. Бусурман адам заралы тийме ярамай биревге де. Лап да яман адам деген, лап да яман адам алай адамдыр. Оьзюнден яхшылыкъны умут этмейсен. Шо адам яхшылыкъ эте деп умут этмейсен. Бир сыягъы да бар, бир сыягъы. Оьзюню яманлыгъындан да парахат тюгюлсен. Олар яманлыкъ этип уьйме де болар. Яхшылыкъ чы къайдан эте? Лап яман адам шодур деген. О саялы бусурман адам оьзюнден гишиге яманлыкъ тийдирмекден къайда болса да сакъланма тарыкъ. Бирдагъы гьадисде, 307-нчи, онда айта Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам: «يا نساء المسلمات», гьей, бусурман къатын гишилер, «لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسن شاة». Сизден гьеч хоншу хоншулагъа, ай, пешемей къоймасын, бар чы бир аз гёрмесин этеген яхшылыгъын. Гьатта бир азына эт гесек буса да, берсин шону деп айта. Я мени олагъа берме затым ёкъ деп къоймай. Бусурман адам не гьал барса да бош болмай, бир садагъа, заманында бир садагъа этсин деп айта. Бар чы бир-бир адам бар, барагъанда бирев, я къой, эри булан давлай, шуну алып бараманмы, бары да халкъ магъа кюлер. Я сен, гьар ким болагъанны алып бара. Гючден сагъа, намусгъа талашып, ёкъ затгъа эт деп айтмай чы. Болагъанынг эт. Сагъа алып гелген затны алып гелсе де, сен де бирев огъар, шуну алып гелем деп, сен де айтма. Ону айтса, оьзю огъар яман. Англашылды? Бош баргъандан садагъа этсенг, гьар заман англатмай, сагъа бу толуп барып тур деген зат тюгюл о. Шолай затны берме сюйсегиз, кем гёрмегиз дей, шону да беригиз деген. Англашылды? «ولو فرسن شاة». Савгъатлар алышдырмакъ бирев-биревге юрюмек, «تهادوا تحابوا» деген. Савгъатлар беригиз, бирев-биревню сюерсиз деген. Этеген заманда намус деп этме, Аллагь учун, шу пайхаммарны суннаты деп эт. Англашылды? Сагъа зувап болгъанны сюемисен? Магъа не айтар, алып бармай къойсанг деп, о айтсанг, шу не айтар буса, шу айтгъан затны да алып, сени къайтар болар. Ахыратда бир зат да болмас. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.